Dişleri sıyırmış. Yeniden diş açacağız. Onun için kaynak yaptırıyorum. Kendi haline soğumaya bırakıyoruz. Suya sokman sertleşir. Onu işlemeden önce somununu bir temizleyelim. Dişlerin üstünden bir daha gidelim. Bunlar standart değil. Zaten bunu kendimiz işledik. CNC Fenerbahçe'nin borusu bu. Aynayı sıkmak için. Onun için bunun diş üstü çapı düzelene kadar temizlik pasosu veriyorum. Ki kaynattığımız boruya güzel geçsin. Bu da zarar görmüş bayağı. Bu şekilde daha önce de yaptık yani. Yeni ekipman almaktansa eldekini sonuna kadar kullanmak en mantıklısı. Şimdi sıra geldi boruya. Boruyu yatağa alıp işleyeceğim. Daha sonra punta dayayacağım. Metrik 85'e 2 diş çekeceğim. Zırlamazsa punta dayamayabilirim ama büyük ihtimal zırlayacak. Beklersiniz bir yarım saatten fazla. Yarım saatten fazla. Evet. Tamam. Abi. Yakın soracağım oğlum. Her işin bir oluru var. Daha hızlı yapacak varsa gelsin. Nurettin. Hemen bırakın. Hop yapalım. Gördüm. Gelmez misin Nurettin? Sert olduğu için devri biraz düşük tutuyorum. Kullandığım Kater SNMG W kullandığım zaman üst tarafı düz olduğu için sıkışma yapıyor talaş. Çok iyi olmuyor. Bu tür işlerde dik SNMG kullanıyorum.
acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş işleyin. Zaten acele etseniz de sonuç alamıyorsunuz. Ya takımı duruyorsunuz ya bir yere zarar veriyorsunuz. En güzeli ağır ağır işlem yapmak. İş bulacağına varıyor çünkü. Belirli bir süresi var, bunun üstüne çıkamıyorsunuz. Ramazan'ın son birkaç günü ama hava gerçekten çok sıcak. Susuzluk berbat ediyor. Hiç tadım yok. Onun için kusura bakmayın, fazla konuşamıyorum.
Şimdi dişimizi çekeceğiz. Metrik 85'e 2 diş. 2 diş elmasımızı bağladığımız katerimizi takıyor. Hazır elmas bu da yine. Dış çapını 85'e işledim. Şimdi bundan 2 diş çekeceğim. Yavaş yavaş gene dikkatli bir şekilde işlemi tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Parçamızı yerine takacağız.
şükür be. Ha. Diş çektim o. Oldu tabii, olmaz olur mu? Orada da yapıyordu. O kötü oldu. Ama yine de ben memnunum. O adamı görmedikten sonra korkma. Yoksa adını anlayalım. Böyle gelir mi sen? Yok. Hadi nasıl? He? Ben de hadi. Adam boruyu ısıtıyor. Abi. He. Sonunda kate ekiliyor. Şimdi bakıyor. Ben de yaparım. Deneyelim mi? He? Deneyelim. Ne zaman? Hadi bakayım. Ben boruyu ısıtayım. Sen? Milimiz tamam. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Esen kalın. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz.